Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat, saat ini saya akan sedikit berbagi bagaimana cara kita mengganti atau mengupgrade RAM laptop atau notebook ya. Nah, pada kesempatan ini saya menggunakan notebook Acer ya. Jadi yang pertama kita buka dulu baut semua ini. Kalau sudah, ini tinggal kita buka bagian casingnya nih ya. Nah, ya. Kalau sudah terbuka, tinggal kita lepas dulu ini keyboardnya, kemudian harddisknya, ya, kemudian soket baterai, kemudian ini, ya, soket touchpad, kemudian ini juga kita lepas ya, bagian ke LCD monitor. Kemudian tinggal kita buka bautnya ya. Ini 1 2 3 4, ini kita buka semua ya. Ini 1 ya. Jadi di sini ada tanda panahnya nih sobat, tanda panah seperti ini ya. Kita lepas. Nah, untuk notebook Acer ini RAM-nya itu ada di balik dari mainboard ini ya. Kita buka bautnya. Kemudian ini juga harus ini kita buka untuk mempermudah kita melepas motherboardnya ya. Lepas. Kemudian ini tinggal kita angkat ya. Nah, sudah terlepas ya sahabat, RAM-nya itu ini ya. Kita akan melakukan pergantian RAM. Jangan lupa juga sahabat, harus ketika membeli RAM-nya itu harus sama. Dalam hal ini di sini ya, ini menggunakan PC 2800 ya. RAM bawaannya itu adalah 2 GB. Kita akan ganti dengan yang 8 GB. Ini saya beli online ya. Masih segel. Ya. Kita akan unboxing. Ya, ini saya beli di online shop, harganya 100 ribuan ya. Ini isi 8 GB ya. Kita lepas. Cara melepas RAM-nya ini tinggal kita tekan ya. Nah, sudah kebuka. Ini kita cabut, kita pasang ya. Tekan. Selesai sahabat. Ini kita pasang lagi di sini. Nah, kita preskan dulu ya. Baru kita baut. Sudah, kalau sudah tinggal kita pasang lagi baut-bautnya ya sahabat. Pastikan ininya di atas semua ya. Jadi tidak ada yang tertimpa motherboard ini.
Ini. Ini magnetnya sudah tidak terlalu nempel lobengnya ya. Dan ini tadi ini. Yang ini sahabat, harus pasang. Kita pasang harddisknya, kemudian kita pasang soket-soketnya. Ini soket dari keyboard ya. Kemudian ini touchpad-nya. Ini monitor. Kemudian baterainya ini kita pasang. Sudah. Kalau sudah tinggal kita tutup ya sahabat. Nah, tinggal kita nyalakan ya. Nyala ya sahabat. Nanti kita akan periksa RAM-nya apakah betul terbaca 8 GB ya. Nah, di sini alhamdulillah sahabat. Jadi RAM-nya di sini sudah terbaca 8 GB. Terima kasih sahabat, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.